hari ini kita bakalan ini ada mobil bis Brimob ya. Oke, kita bakalan tutorial cara mendownload klakson ya. Pertama kita ke garasi, terus kalian pencet yang ini. Nah, kalian pencet yang kayak lambang apa nih, itu ya. Nah itu ya, itu kalian pencet itu dan kalian pilih yang kalian terserah mau yang mana. Yang ini reset ya. Nih kita reset ya, jadi dia kalau kita reset dia bakalan kembali lagi bahasanya satu gitu, ganti terus kita reset lagi berubah jadi dengan jadi toilet ya. Kalau mau ganti tuh kalian tekan yang sampingnya tuh ya, pilih audio, kalian pilih audio, tekan ya, terus kalian ke galeri perangkat. Nah terus kita kayak gini, terus kita tekan file saya ya. Oke, terus kita cari yang mana, kita yang ke ini, welcome nih, kita tekan nih. Nah yang itu ya, kalian tinggal tekan selesai. Kalian tekan ini, terus kalian tekan pencet yang bulat nih, terus kalian tekan selesai. Nah kalian udah nih. Nah kalian udah itu ya, terus kalian tinggal pasang ya, pasang. Kalian bisa gratis atau bayar, kita nonton iklan. Aduh ini kenapa lagi baru sekolah. Curang. Oke teman-teman, sini kita ini kalian tinggal pencet, kalian tinggal tekan ini, terus kalian sudah kalau kalian nggak seru lagi, kalian tinggal reset. Nah teman-teman, kita sama jalan-jalan aja lah. Mulai awal dari Solo ke Padang. Apa nak? Allah. Oke ya, kita tunggu dulu. Ini ada ayam tarif biasa. Nah ini selalu nian, nah kan selalu nian mati terus. Pelan lele ya, jangan lupa kita hidupin silinenya sama lampu ya. Lampunya itu ada lampu, kita tekan yang sender. Oke, waktunya berangkat. Hampir. Aduh, ketabrak. Ini udah saya modif ya teman. Jadi biru kayak biarin lagi bocor. Dah, kalau udah enggak lagi. Malah kenapa rem?
Oke teman-teman, kita mundur dulu. Oke, maaf ya teman, lagi tutup pintu. Aduh, kan ada mobil ini, ya Allah. Oke. Kenapa ya terus lah? Oke, pastinya kita itu dulu ya teman-teman. Maaf ya teman-teman, maafnya teman-teman. Kita bakalan lihat kalau mobil kita bakalan nunggu dulu pas dia bobo. Oke teman-teman, ini detik-detik. Aduh, ya Allah. Aduh, sakit nih teman-teman. Kalau di dunia nyata, kalau ada orangnya, enggak mobilnya sakit, kesakitan. Isi bensin dulu nggak? Isi bensin lah. Kita isi bensin dulu ya teman-teman. Donald, samping Donald nih, kasih bau nih, baunya nyami. Kita rem dulu. Kita pakai sampai maksimum fire. Terima kasih. Kenapa nih dia sendiri? Oh ya teman-teman, udah dulu. Cepet deh.